Nah guys, sekarang kita akan sampai di corner bengkelnya tuh. Udah nyampe di corner bengkelnya. Bengkel sederhana. Hah? Pakai kalangan ya. Oke, kita nanti lanjut lagi ya guys ya. Waduh. Agak. Lah betul. Segitu doang sama jalan aja. Oke guys, kita itu bengkel beli alat motor buat beli keteng ya guys ya. Dan bentar lagi nyampe nih guys. Lanjut lagi kalau sudah dekat guys. Oke guys, kita sekarang sudah nyampe Cibatu. Jadi di sini banyak mobil gede guys. Tikung enak nih. Nanti kalau di sini banyak mobil gede guys, tuh mobil gede. Banyak mobil gede.
mantap. Soalnya di sini banyak mobil pasir. Di sini banyak mobil pasir ya guys ya. Lihat itu baik jing. Hati apa? Gol parah. Ada gol. Apa mobil gede? Oke guys, kita nanti lanjut lagi. Hah? Atau paruhan? Oh, mau udah bentar lagi nyampe. Oh. Kita lagi nyampe guys. Ini ada jembatan dua nih. Yang satu lagi sudah di jalan depan. Badi itu asatnya malin. Mana ya? Aduh guys, bingung guys tempat ini ya guys. Kita sudah lama soalnya udah kesini lagi nih. Jadi tempatnya kita lupa. Guys, kita nanti lanjut lagi kalau sudah sampai tempatnya guys ya. Nah, oke guys, kita sudah nyampe di tempatnya. Anjay. Guys, kita udah nyampe sini guys. Oke guys, kita nanti lanjut lagi ya guys ya. Oke guys, tadi barangnya tidak ada ya guys. Nanti kita sekarang lanjut lagi, mau nyari tempat yang lain lagi guys. Soalnya tadi barangnya kosong guys. Cari tempat yang lain guys.
Aduh, aduh. Satu kuda. Nah guys, sekarang kita udah sampai di corner bengkelnya tuh. Kita udah nyampe di corner bengkelnya. Nah, dikerjain tuh. Bengkel sudah.